Афтӕмӕй систам сӕрмагонд ӕрмӕг Беслӕны поликлиникӕйы. Цыбырӕй уын уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, хабар цӕй мидӕг уыдис, уый. Социалон хызӕгты апарахат сты ацы медицинон кусӕндоны ист кадртӕ. Хорзӕй дзы ницы уыдис, йӕ уавӕрӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ бамӕгуыр сты. Иууылдӕр ӕддӕг-мидӕг ауадысты, ахӕм уавӕры куыд хъуамӕ куса медицинон организаци, зӕгъгӕ. Мах дӕр сцымыдис стӕм ахӕй. Хуасдзауты Алинӕ йӕ фӕндаг ракодта уыцы поликлиникӕйыл ӕмӕ сӕмбӕлд сӕйраг дохтыримӕ. Цӕмӕй йӕ нӕ бафарста, иу ахӕм нал баззад. Цы базыдта, уымӕ та йын йе рмӕджы бакӕсут. Табуафси. Беслӕны поликлиникӕ кусын райдыдта 1980 азы. Уӕдӕй абонмӕ бындурон цалцӕггонд нӕма уыд. Бонмӕ поликлиникӕйы лӕггӕдтӕ райсынц 600 адӕймаджы онг. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг адӕм хъаст кӕнын райдыдтой поликлиникӕйы уавӕры тыххӕй. Социалон хызӕгты хабар уайтагъд апарахат. Фӕдисхъӕргӕнджытӕ дӕр бабирӕ сты. Цы хабар у, зӕгъгӕ сыл нӕ фӕндаг ракодтам. Бынаты йӕ федтам, пъолӕн хӕрзӕрӕджы йӕ уӕлцъар систой. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ыл кусын райдайдзысты. Положим плитку на Ацы уӕладзыджы пъолыл ног къӕйдуртӕ сӕвӕрдзыстӕм, къултӕ сахордзыстӕм. 2 боны фӕстӕ хъуамӕ ӕрмӕджытӕ ӕрбаласой, ӕмӕ йыл уӕд къуырийы кӕронмӕ кусын хъуамӕ райдайӕм. Ныронг ӕй цӕттӕ кодтой. Дыккаг уӕладзыджы пъол хъуамӕ раивой июлы кӕронмӕ. Уымӕй уӕлдай ма базилинаг сты кабинеттӕ дӕр, уӕлдайдӕр физиотерапевтон кусӕн уат. Бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕндзысты, бирӕ цыдӕртӕ дзы раивдзысты ногтӕй. Дзуапп дӕтдзысты нырыккон домӕнтӕм, цӕмӕй адӕмы бон медицинон лӕггӕдтӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты исын уа. Уымӕй уӕлдай ма сцалцӕг кӕндзысты дыккаг уӕладзыджы цалдӕр кусӕн уаты. В этом кабинете тоже планируется. Ацы кусӕнуат дӕр бындуронӕй сцалцӕг кӕндзыстӕм. Куыстытӕ баххӕст кӕндзыстӕм нӕхи фӕрӕзтӕй. Ам ӕмбырд кӕнынц стационары рынчынты алыхуызон анализтӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сын раттынц рынчындоны ӕмбӕлгӕ хайӕдтӕм. Ам баивдзыстӕм пъолы уӕлцъар, стӕй йӕ уынут, уӕлдӕфцъирӕн цы уавӕры ис, уый. Ныридӕгӕн ног кусӕнгарз ссардтам ӕмӕ йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕвӕрдзыстӕм. Базилинаг ма у сывӕллӕтты хайад дӕр. Йӕ къӕридор ӕмӕ кабинеттӕ йын бацалцӕг кӕндзысты. Фӕзындзӕн дзы ног навигацион системӕ, дзуапп дӕтдзӕнис нырыккон домӕнтӕн. Рацараздзысты сывӕллӕттӕн хъазыны уат дӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг поликлиникӕйы фӕзындзӕн сывӕллӕтты рентген-кабинет дӕр. Ныртӕккӕ стӕм сывӕллӕтты фидӕны рентген-кабинет кӕм уыдзӕнис, уым. Раздӕр дзы скълад уыдис, стӕй сывӕллӕтты дохтыр дӕр ам бадтис. Уый ӕндӕр кусӕнуатмӕ раивтам. Ныридӕгӕн у цӕттӕ. Мӕй, мӕймӕ рдӕджы фӕстӕ хъуамӕ рентген-аппарат ӕрбаласой. Нӕ поликлиникӕйӕн уый стыр пайда уыдзӕн. Нӕ районы 57 000 цӕрӕджы ис. Иууылдӕр-иу иу кабинеты кодтой рентген, ныр сӕ уавӕртӕ хъуамӕ фӕрогдӕр уой. Кусын райдыдтой радхӕссӕг дохтыры кабинетыл дӕр. Ам дӕр раивдзысты пъолы уӕлцъар, сӕвӕрдзысты ног рудзгуытӕ. 2008 азы кӕрон поликлиникӕйы сцалцӕг кодтой ӕрбахизӕн. Ацы кадртӕ та систам рынчындоны дзӕбӕхгӕнӕн хайады. Фаронӕй бындуронӕй сцалцӕг кодтой федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕрӕзтӕ радих кодтой Уӕрӕсейы президенты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй. Ныртӕккӕ дзы ис 2 операцион блокы, иу ӕвӕстиат ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ операцитӕ кӕнынӕн. Сцалцӕг кодтой терапийы хайад дӕр. Ныртӕккӕ дзы ис 36 бынаты. Фӕзынд дзы ног кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ацы ног аппарат райстам фарон. Эры иннӕ азтимӕ бӕргӕ цы зӕронд аппараттӕ нын уыди, уыдон уыдысты тынг зын архайӕн. Ай та ӕнцон архайӕн у, йӕ фӕлварӕнтӕ сты уӕрӕхдӕр. Реанимацийы цы кусджытӕ рынчынтӕ хуыссынц, уыдоны тыххӕй у. Рынчын куы нӕ фӕраза кабинетмӕ ӕрбацӕуын, уӕд мах уырдӕм ацӕуӕм ӕмӕ скӕнӕм. Ног аппараты фӕзындимӕ дохтырты куыст дӕр зынгӕ фенцондӕр ис. Ацы аз ма рынчындонӕн раивтой йӕ сӕр. Куыстытӕ баххӕст кодтой республикӕйы бюджеты руаджы. Ныртӕккӕ рынчындонмӕ бацӕуӕн дӕр арӕзт у нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ис. Иу дзырдӕй, куыст хъуамӕ райтынг уа. Нӕхӕдӕг ӕй федтам, ӕмӕ уал нӕ цӕстытыл ӕууӕндӕм. Кӕд нӕ, уӕд та ногӕй рынчындон абӕрӕг кӕнын ницы бахъыгдардзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.